Caꞈ daꞈ te mui leh, na leh, nyi leh, mawˬ leh, caˇ leh, na g'a ve teˇ ceuˬ coˇ caˇ mehˍ. Awˬ nawˉ chaw chehˇ ve gaˬ oˇ kawˆ ceh mui g'aˇ ca mui le teˇ ceuˬ le. K'o, coˇ caˇ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve, caˬ suhˉ caˇ ve g'a kaˇ ve maw jaˇ-oˬ leh, caˬ suhˉ caˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi lehˬ, hk'awꞈ nyiˇ kawˆ kaꞈ awˬ nu maˇ sheˍ g'a cawˬ kaꞈ chehˇ a ve leh, caˇ leh chi hk'awꞈ hpawˇ naˍ naˆ kaꞈ hk'awꞈ nyiˇ kiˉ lo taˆ la awˬ nu maˇ sheˍ laiˉ g'aˇ k'o, maˇ maw maw k'o naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ g'a k'ai cawˇ leh naˍ, le ca tehˆ nyi g'a naˍ kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ la maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi laˇ sheˍ teˇ geh awˬ yanˇ caˬ suhˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ caˇ ve teˇ hk'awꞈ le le te chehˇ ve ngaˬ hui lawˇ yaˇ shu aꞈ kehˉ kaꞈ te leh te maˇ jaˇ mehˍ. Laiˉ kaꞈ te nyi k'o, te poˬ te leuˉ ve kaꞈ a ciˉ kaꞈ shuˍ ve awˬ lawn k'o, te jaˇ leh le, caˇ kaꞈ caˇ maˇ jaˇ leh, soˉ kaꞈ soˉ ve kaꞈ kaˇ paˆ laiˉ g'aˇ k'o, leh laiˉ kaꞈ k'o chaw kaꞈ laˬ maˇ jaˇ ve pa taw, te caˍ paˍ te caˍ ma kaꞈ hkui jaˇ ceˇ. Chi pa taw chaw ve taˇ kuˬ hpoˆ cawˇ lawˬ te caˇ le. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ g'aˇ laˇ gaˇ ve yaꞈ nyi teˇ geh cawˬ kaꞈ chehˇ leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ cehˇ nyi laˇ sheˍ a laˬ, ngaˇ ha pa maˇ k'oˆ, awˇ ha pa, hkawꞈ ha pa awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, suhˍ ha pa htaˇ ngaˬ hui te mi ca nyi leh maˇ k'oˆ, heh hto ve le, heh gu ve leh laiˉ ceuˬ te leh awˬ hk'aˇ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi laˇ sheˍ. Yaˇ taˍ sheˍ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ dawˇ law ve, heh tuˉ hk'awꞈ nawˉ te mi te ve kaꞈ iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o te maˇ g'a mehˍ laˇ. Iˉ kaˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, chi ma chi ma te mi chi iˉ kaˆ chi ma loˍ k'oˆ leh ngaˬ iˉ kaˆ ca hk'oˆ keu ve g'a, a shu yawˇ hk'aˇ ca taˆ leh oˇ te mi k'awꞈ keu g'a g'a yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, te peuˬ hk'awꞈ nawˉ law nyi a ve maˇ ve nehˉ teˇ nyi oˇ ca shaw ve maˇ yaˇ. Hk'aˬ hk'e te leh caˬ cehˬ chi teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha uiˍ la maˇ la piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ leh g'a caˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ. Te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e leh nawꞈ la dawˇ la tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ laˇ g'aˇ k'o dawˇ haˍ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ shaw tuˬ, yaꞈ hk'aˇ ca nyi htaˇ ngaˬ hui te maˇ g'a hk'a peu-eˬ k'oˆ kaꞈ te keu aˉ k'o awˬ yawˇ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha yawˇ teˇ yoˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ uiˍ la maˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ hoꞈ ha chi teˇ maˬ maˇ heˆ k'o awˬ liˇ maˇ k'oˆ, te te leh k'o maˇ heˆ k'o chi hk'e te leh maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ leh hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve Kaˇlaˇ hkawˇ Thanksgiving k'oˆ ve chi teˇ maˬ teˇ geh Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ dawˇ nyi k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a kaˇ ve ceh k'awꞈ hpawˇ bon maˍ ve k'oˆ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ lehˬ maˇ sheˍ chi awˬ lawn g'a kaˇ ve, na kaꞈ na hpfuhˆ jaˇ-oˬ, laiˉ g'aˇ g'a kaˇ ve bon maˍ ve k'oˆ laˇ k'o maˇ na gaˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve ceh teˇ na gaˇ ve ceh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, ve teˇ hpaˍ, chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui te chehˇ ve chi maˇ heˆ k'o awˬ liˇ awˬ g'aˇ te leh awˬ hoꞈ ha maˇ jaˇ leh te maˇ hawˍ ve laˬ maˇ sheˍ mehˍ. Chi teˇ geh htaꞈ nyi sheˍ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui g'a te tawˆ la ve g'a caˇ leh g'a yuˬ chehˇ ve caˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ k'o maˇ heˆ te leh caˇ ve laˬ maˇ sheˍ maˇ cawˇ cawˇ-e. G'a peuˬ ve awˬ shiˉ kaꞈ caˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ cawˇ-e, te yaˇ chehˇ daꞈ kaꞈ maˇ sheˍ laiˉ g'aˇ k'o, chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh ngaˬ hui g'a te tawˆ la ve hk'a peu-eˬ chi bon hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ maˇ ve shuˍ ve ceh k'awꞈ hpawˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkawˇ maˇ kaˇ maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ g'a nyi ve leh G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ taˍ mvuh ve k'oˆ yehˇ gaˇ ve mehˍ yaꞈ nyi. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha htaꞈ uiˍ taˍ mvuh chi te hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve k'oˆ meh g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ laˇ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi suhˉ g'aw ve mehˍ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ uiˍ shehˆ ka naˉ k'aw leh teˇ chi chi suhˉ g'aw ve chi htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw tuˬ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Hk'e na g'a ve hk'aw lo shehˆ ceuˬ g'a na g'a piˇ ve mehˍ. Aˉ k'o k'awꞈ e k'o shawˉ kaꞈ shiˉ nyi leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve k'oˆ ve awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ te gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aˇ leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve chi g'a tuˬ ve awˬ suhˉ aˬ htoꞈ ma cawˬ le chi g'a na g'a cawˇ ve mehˍ. Mehˆ k'o yaꞈ nyi g'a na g'a leh g'a kaˇ hk'awꞈ nawˉ k'o gu kuiˬ g'a gu k'ai ve mehˍ taˇ hpehˇ baˬ. Chi teˇ g'aˇ na maˇ g'a la ve cawˬ dawˇ leh chaw kaꞈ ceˇ htawꞈ keu la yaꞈ maˇ heˆ k'o k'awꞈ na maˇ na g'a k'oˆ le. Liꞈ hpu hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ taˍ-oꞈ. Hk'a g'aw mehˍ, chi maˇ biˇ mehˍ laˇ-oˬ ve, ji k'ai mehˍ hk'a dehꞈ k'o, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ, laˇ hkawˇ maˇ cawˬ la mawˇ jeˬ. Kaˇlaˇ hkawˇ nyi, Heˍbrehˇ hkawˇ nyi, awˬ kaˍ awˬ nu hkawˇ ca nawˬ hui ve mawˇ jeˬ, hpu shi mawˇ jeˬ leh awˉ lawˉ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ taˍ-oꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ laˇ hkawˇ maˇ cawˬ cawˬ k'o lo k'oˆ ve, maˇ heˆ ve cawˬ k'o lo, hk'a dehꞈ k'o cawˬ k'o lo hk'e k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ leh awˉ lawˉ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ taˍ-oꞈ. Ka naˉ uiˍ teˇ chi, oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ve caˇ ciˇ yehˬ hk'aw lo caˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ leh nawˬ hui haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh hpu chi a le shehˆ hkawˇ ceh yaw gaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve k'oˆ ve mehˍ. Hk'aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ leh taˍ uiˍ taˍ mvuh ve k'oˆ ve chi naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn nyi mawˬ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ maˇ heˆ k'o awˬ bon awˬ shinˉ g'a leh chi shehˆ hkawˇ g'a na g'a tuˬ dawˇ leh teˇ geh cuˇ caˇ gaˇ ve. A k'aw lawˉ teˇ maˬ dawˇ nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, chaw hk'aw lo tcuh sehˆ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve chaw hk'aw lo awˬ lawn k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'o awˬ lawn k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ k'oˆ gaˇ ve le. Dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˍ le taˍ uiˍ taˍ mvuh ve. Nyi a taˍ sheˍ yaꞈ nyi leh chaw hk'aw lo chaw awˬ lonˉ teˇ g'aˇ gaˬ laˇ k'o nawˬ meh hk'aˬ hk'e te taˍ uiˍ tuˬ le. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui hkawˇ hkanˇ laˬ ve laˇ. Maˇ maw maw k'o htaˇ miˬ hk'aw lo soˍ shaꞈ jaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, hkawˇ hkanˇ maˇ heˆ k'o awˬ ta te laˬ laˇ k'o, yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ ve maˇ heˆ laˇ, maˇ tsuhˇ hpehꞈ. Taˍ nuꞈ taˍ haˉ kaꞈ chi ma awˬ hinˉ awˬ ha g'aˇ kaꞈ 50 mehˆ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e te huˉ leh oˇ gu heh chehˇ ve nyiˇ shehˆ le g'a gu ve teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh laˬ tuˬ ve chaw uiˍ jaˇ ve maˇ k'oˆ, chaw uiˍ lonˉ teˇ g'aˇ laˬ k'o, nyi a taˍ sheˍ g'aˇ hteꞈ gu hk'aˇ ceh yaꞈ k'aw hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a gu ve. Htaiˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˍ. Hkawˇ hkanˇ laˬ yaꞈ k'aw nawˬ hui chehˇ kuiˬ daꞈ tcuh gaˇ hkawˇ hkanˇ kuˬ k'oˆ ve. Hkawˇ hkanˇ maˇ laˬ sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e le, yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ g'a gu ve. Gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a gu ve, laˇ awˬ yaˇ kaꞈ aˉ puˍ k'aˇ hk'a dehꞈ g'a gu ve hkawˇ hkanˇ laˬ oˇ hk'e maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e te tawˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ taˍ uiˍ piˇ ve, yawˇ g'a keunˍ ve, taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hk'a hawˍ g'a te leh g'a piˇ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh k'o, G'uiˬsha a shu le, hk'aw maˇ taˍ uiˍ keunˍ le. Chi pa taw a shu yawˇ te chehˇ ve g'a htaꞈ nyi ve nyi le awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Nyi a taˍ sheˍ Heˍbrehˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaˇ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ nyiˇ mvuhˇ shehˆ maˬ cawˬ ve mehˍ. Taˍ uiˍ ve k'oˆ k'o, heh jaˇ ve awˬ vuiˬ heh jaˇ ve, chaw hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le ngaˬ g'uˇ suhˍ te ve caˬ hk'a laˇ, maˇ heˆ k'o g'aˆ laˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve iˉ shiˍ laˇ, nyi a taˍ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ k'o, tcuhˉ kuiˬ a k'awˉ teˇ maˬ Heˍbrehˇ hkawˇ k'o heh jaˇ ve awˬ vuiˬ oˇ teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chi maˇ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve G'uiˬsha kuiˬ ve hk'e g'a piˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve. Leh chi teˇ maˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o ngaˬ hui cawˬ leh k'o hpu shi mawˇ jehˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw nyi a sheˍ leh G'uiˬsha piˇ jaˇ ve heh jaˇ ve awˬ vuiˬ k'o, oˇ hk'e ceh ceh k'oˆ gaˇ ve taˍ uiˍ taˍ mvuh chi piˇ ve chi. Leh tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yaˇ laˇ ve chi aꞈ nyi k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve chi, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ ve, chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a peu-eˬ te tawˆ maˇ k'oˆ, yawˆ yan maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ chi a G'uiˬsha piˇ ve tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve mehˍ. Leh Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo ca nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ 373 pawˆ hk'e yaˇ ve mehˍ. Taˍ uiˍ taˍ mvuh, taˍ uiˍ taˍ mvuh k'oˆ ve, leh chi aꞈ ca nyi hk'a dehꞈ tawˇ hkawˇ chi caˉ daꞈ jaˇ ve chi, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh k'oˆ htaˇ yawˇ aꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ aꞈ bon awˬ hkawˇ yaw ve, yawˇ aꞈ kawˆ ve, yawˇ aꞈ yawˆ yan ve, yawˇ aꞈ oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ aꞈ haꞈ ve, chi teˇ maˬ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ na nyi k'o nyi a taˍ sheˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi teˇ maˬ meh, G'uiˬsha taˍ uiˍ ve k'oˆ meh ngaˬ hui chi teˇ maˬ te tawˆ ve chi meh hawˍ laˇ, biˇ a laˇ. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ a shu le, G'uiˬsha lehˬ a shu le, G'uiˬsha lehˬ a shu le. Yawˇ lehˬ teˇ g'aˇ kehˉ uiˍ ve, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ leh, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le awˬ shiˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le k'oˆ g'a kuiˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ nyi a k'o nyi a sheˍ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ chi a shu le. Yawˇ lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, maꞈ bawˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ loꞈ la tuˬ a sho-eˬ htaˇ ve taˍ meuꞈ hpeꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ k'oˍ chaweh hpaw taˍ-oˬ. K'oˆ gaˇ ve chi G'uiˬsha chi a shu le. G'uiˬsha chi hk'awꞈ ma uiˍ le. G'uiˬsha chi hk'awꞈ ma chiˇ mvuh kuiˬ le. Yawˇ hk'awꞈ ma mvuh hk'awꞈ ma uiˍ ve chiˇ mvuh kuiˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi ma maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ cawˇ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ chi a shu le. Yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ le na nyi cawˇ ve ngaˬ hui te chehˇ ve chi aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve maˇ k'oˆ mehˍ. Tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, chaw bon yehˬ hk'aw ceh maˇ heˆ mehˍ. Hk'aw kaꞈ chehˇ aꞈ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve chi, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh chi yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a uiˍ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh te chehˇ leh na nyi cawˇ ve. Awˬ lawn k'o, hk'a cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, yawˇ lo laˬ ve G'uiˬsha geh laˬ ve, yawˇ htaꞈ pa taw cawˬ ve leh, yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ k'oˆ ve chi pa taw, Liꞈ hpu bvuhꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ peˍ maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ g'a keu ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw ve Liꞈ hpu daꞈ jaˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw lo teˇ g'aˇ cawˬ ve Haˍbaˍkuˆ. Laiˉ g'aˇ maˇ kaˇ dawˇ na maˇ shiˍ Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve. Haˍbaˍkuˆ chi ပရောဖက် awˬ meh mehˍ, ပရောဖက် teˇ g'aˇ. Yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ sheh k'ai shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpfuhˆ ve, yonˍ hpawˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hpfuhˆ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ lo g'aˇ hteꞈ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ yaꞈ mehˉ g'aˇ hteꞈ zuhꞈ mehˍ hehˉ, g'aˇ hteꞈ ha lehˬ hehˉ. Ngaˬ hui awˬ viˉ shiˍ laˇ maˇ teˇ nyi ha kiˉ lo chaw k'awꞈ lo maˇ miˬguiˬ chaw g'aˇ hteꞈ hpaw chehˇ ve chi beuꞈ maˇ uiˍ jaˇ. Leh mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ oˇ ve รัฐบาล Min Aung Hlaing ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ soˇ chehˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ moˍ maˇ k'oˆ maˇ heˆ leh yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve maꞈ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ leh g'a chehˇ-oˬ ve chi pa taw รัฐบาล chi teˇ maˬ mehˉ k'ai tuˬ na maˇ shiˍ maˇ mawˬ k'o chi teˇ nyi shiˉ hk'awꞈ ceh. Oˇ hk'e te laˇ k'o haiˬ pehꞈ le, Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ awˬ na teˇ taw chaw k'o g'aˇ hteꞈ chaw hawˉ hpaw ce la chehˇ ve chaw hpawˇ chehˇ gaˇ jaˇ-oˬ nyi hk'e le mehˍ chi beuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve nyi a taꞈ sheˍ, suꞈ shaꞈ jaˇ ve miˬguiˬ maˇ miˬguiˬ mehˍ ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ 50 hk'awꞈ 60 hk'awꞈ ngaˬ hui oˇ kaꞈ maˇ chehˇ daꞈ leh chaw kaꞈ hpaw la ve teˇ maˇ heˆ laˇ cawˬ k'o lo a. Laiˉ g'aˇ cawˬ kaꞈ keuˉ leh maˇ shiˍ taˍ loˬ laˬ za va awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ suꞈ shaꞈ jaˇ ve miˬguiˬ oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui baˬ leh chaw k'o lo chehˇ sha jaˇ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ naˆ tsuhˇ maˇ heˆ ve ca caˇ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ leh tawˍ tuˬ g'a hk'a dehꞈ k'awꞈ gu laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Naˬ kaꞈ teˇ baꞈ kaꞈ 30 baꞈ ceh keu a kaꞈ hk'a peu-eˬ a naˍ kaꞈ ga g'a tuˬ chaw mvuhˇmiˬ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e ceh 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 daꞈ ve mvuhˇmiˬ ngaˬ hui g'a chehˇ a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw k'o lo Haˍbaˍkuˆ yawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ, mvuhˇmiˬ yaˇ sheh k'ai paˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˇ suh maˇ ca. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha chiˇ nyi leh g'a mawˬ ve yawˇ k'oˆ ve daꞈ jaˇ teˇ geh awˬ hkawˇ g'aw g'a ve mehˆ shiˍ mawˬ ve chaw k'o lo a ciˉ nyi g'a ve g'aw laˇ sheˍ ngaˬ geh teˇ geh teˇ nyi shehˆ. Maˇ nawˆ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ leh caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ, yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh, nuˇ hkawˆ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, hk'a peu-eˬ maˇ cawˬ mehˍ. Daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ yaw g'a ve chi hpehꞈ sha htaˇ cehˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ ha lehˬ tuˬ te g'a ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le cawˬ htaˇ cehˬ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ g'awˇ htaˇ G'uiˬsha hk'awꞈ chehˇ le k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ ca maˇ mawˬ ve. Sha jaˇ ve teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui beuꞈ a laˇ ceh kaꞈ, hk'aˆ kaꞈ aˬ miˍ kaꞈ tuˉ baˬ ve chaw kaꞈ cawˬ law yehˬ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ ve cawˬ laˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ nawˬ shiˍ chehˇ a. Yaꞈ mehˉ laiˉ g'aˇ yaꞈ daꞈ leh chaw kaꞈ meuˇ a maˇ shiˍ mehˍ. Maˇ heˆ k'o shu yaˇ ca yaꞈ daꞈ chaw kaꞈ chehˇ a maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve ngaˬ hui laiˉ pawˆ G'uiˬsha bon uiˍ leh G'uiˬsha chi chiˇ mvuh ve g'a kuiˬ ve k'oˆ htaˇ ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui chehˇ sha htaˇ, g'a caˇ htaˇ, ha lehˬ htaˇ, G'uiˬsha ceh chiˇ mvuh ve k'oˆ ve. Kaˇlaˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve laˇ awˬ hkawˇ kaꞈ a ciˉ yaw ceh leh, God is good all the time. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ teˇ yanˇ le le leh teˇ pawˆ k'oˆ ve, all the time God is good, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha daꞈ jaˇ. G'a k'oˆ nyi, G'uiˬsha daꞈ jaˇ teˇ yanˇ le le. Teˇ yanˇ le le G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Chi nyi ma maˇ peuˬ daꞈ mehˍ, hk'aw pawˆ pawˆ kaꞈ hawˍ jaˇ ve. Chi pa taw chaw k'awꞈ lo k'oˆ chehˇ ve Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ g'a caˇ maˇ g'a caˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui tawˇ tcuhˆ yehˬ leh k'oˆ chehˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui taˍ uiˍ taˍ mvuh k'oˆ ve yawˇ lehˬ hk'aˬ ma ma g'a kuiˬ le. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo na nyi sheˍ, G'uiˬsha hk'aˬ ma ma na kuiˬ k'o ngaˬ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh chi hk'awꞈ ma piˇ-oˬ leh yaꞈ nyi hk'awꞈ piˇ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ceh yehˇ kaꞈ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, Htaiˇ chaw hk'aˬ teˇ moˍ bon yaˇ maˇ k'oˆ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10:31 teˇ geh heh lehˬ g'aw laˇ sheˍ. Hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ. Hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ k'o, ceh te-oˬ k'oˆ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ ceuˬ le chi hk'aˬ hk'e le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ caˇ ve dawˬ ve aˬ htoꞈ ma yehˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ hk'aˇ le le G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh g'a te ve mehˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi ngaˬ hui kaˇ lonˉ chi teˇ maˬ mehˬ. Awˬ lawn k'o, peuˬ aˉ ve ngaˬ hui a shu yaˇ awˬ loˍ te ve, peuˬ aˉ ve a shu yaˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cawˇ ve te ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh g'a tuˬ ceh tawˇ g'a yaw ve, dawˇ ve chi g'a dawˇ ve, caˇ ve chi g'a caˇ ve, maˇ sheˍ laiˉ g'aˇ la kaꞈ htaw a cuˬ nyi g'a k'ehˉ-oˬ le. Chaw haiˉ ca jaˇ mehˆ, laˇ yaˇ laiˉ kaꞈ k'o, laˇ ve awˬ ka teꞈ te ลอยกระทง งานลอยกระทง k'awꞈ pawehˇ te ve ceˇ. Oˇ saˍ laꞈ ma na nyi cawˇ ve bon yaˇ te cawˇ laˇ hk'e, te cawˇ laˇ ลอยกระทง k'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'e cawˇ laˇ. Chi teˇ maˬ tawˆ la g'a G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ. Ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve aˉ poꞈ nyiˉ ehˍ ve chi teˇ maˬ veuꞈ gaˇ jaˇ ve, maˇ heˆ k'o oˉ k'oˍ mvuh nyiˉ ehˍ ve te gaˇ jaˇ ve, te hpehꞈ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh k'oˆ leh ngaˬ hui te chehˇ ve yaꞈ nyi chi awˬ hkuiˉ peuˬ g'a na g'a ve chi, G'uiˬsha g'a keunˍ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh keunˍ ve, bon uiˍ keunˍ ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui keunˍ ve chi, caˇ dawˬ hpawˇ ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ le le k'oˆ ve mehˬ. Bon maˍ ve liꞈ kaꞈ k'oˆ a ve, nawˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, co ha hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, nyi a taˍ sheˍ, chaw teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ laˇ chi hk'e hpehꞈ ve chaw, kawˇ yaꞈ k'a jaˇ laˇ awˬ yaˇ, ceh k'awꞈ hpawˇ caˬ suhˉ ca ve laiˉ kaꞈ kuˬ laˇ ve suh la yoˬ bon maˍ ve. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o awˇ naˍ liꞈ kaꞈ mui aˉ ve mehˬ, hkawˇ yehˬ k'a ve na hk'awꞈ nawˉ bon g'a maˍ ve. Henˇ naˍ liꞈ taˍ k'a ve nyiˇ naˍ liꞈ peuˬ ve bon lawˬ kaꞈ. Hk'e ceh ceh te k'a ve chi ngaˬ k'o chiˇ mvuh chiˇ mvuh k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ law hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Yawˇ hui te chehˇ ve yaw chehˇ ve chi teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi kaꞈ g'a g'a na g'a cawˇ yaꞈ nyi oˇ hk'e hpehꞈ laˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Yawˇ hui ve nyi ma lehˬ nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ k'a ve cawˬ k'aw lo a. Caˬ suhˉ ca k'o heuˆ jaˇ, teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ ca leh g'aˇ hteꞈ ca puiˉ jaˇ, te caˍ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ te ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ daꞈ hpehꞈ laˇ ve mehˬ. Yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Nyi ma hk'aw tawˇ yuˬ taˍ ve chaw mawˇ awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e na mehˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi bon yehˬ hk'aw loꞈ k'o G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Saˍ laꞈ te ve chaw aˉ yaˇ g'a k'o awˬ yaˇ gaˬ k'o saˍ laꞈ te, awˬ yaˇ gaˬ leuˉ leh saˍ laꞈ te ve maˇ heˆ mehˬ. Chi nawˬ hui awˬ hk'aˇ ceh mehˬ, chi G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'aw lawˇ g'a sheˍ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chi teˇ maˬ g'a te ve mehˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi g'a chaꞈ nyi ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw maˇ ve chehˇ sha cawˬ sha chaw maˇ, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ laˇ. Lehˬ te caˇ chehˇ ve teˇ nyi yaꞈ nyi chaw hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ haꞈ yuˬ leh te laˇ chehˇ ve, chi hk'e te ve maˇ te maˇ hpehꞈ leh te ve laˇ. Shu te k'o maˇ te k'o ngaˬ hui kaꞈ mehˆ hpfuhˇ loˬ laˇ. Yaꞈ taw a cawˇ yaˇ gaˬ k'o awˬ bon awˬ kaꞈ maˇ shiˍ puiˉ la k'oˆ leh, laˇ awˬ yaˇ nawˬ bon shiˍ ve chaw law shu aꞈ shuˍ tuˬ ceh k'oˆ leh te chehˇ ve laˇ yaꞈ nyi. Oˇ ve G'uiˬsha taˍ uiˍ ve teˇ maˬ maˇ heˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yawˆ yan kawˆ leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ maˬ g'a te ve. Chi pa taw k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh g'aˇ hteꞈ yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ mehˬ. Daꞈ maˇ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve k'oˆ ve ngaˬ hui te chehˇ ve chi awˬ lawn ceh shiˍ ve maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ te hk'aˇ nyi laˇ sheˍ. Chi ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ gu a awˬ suhˉ teˇ maˬ mehˬ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve nawˬ hui ve mawˇ jeˬ leh awˉ lawˉ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ ve, taˍ ve k'oˆ laˇ k'o chiˇ e k'ai cawˇ ve laiˉ g'aˇ. Chaw hk'aw lo G'uiˬsha g'a taˍ ve k'oˆ ve mehˬ ngaˬ hui te cawˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh shu awˬ hk'aw lo awˬ lawn g'a shiˍ g'a ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ lehˬ, awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve chaw hk'aw lo le. Hk'aˬ hk'e na g'a piˇ mehˬ, bon hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'aˬ htoꞈ ma te ve nawˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh bon hkawˇ chi maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ peh jaˇ ve mehˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chaw mawˇ chaw kehˉ te laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi Liꞈ hpu k'awꞈ maˇ k'oˆ yaꞈ shu Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ hpehꞈ la ve mehˬ. G'uiˬsha maˇ yoˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'o chaw ca heuˆ maˇ heˆ ve chi. Chaw hk'aˬ lehˬ hk'a na laˇ sheˍ mehˍ, tawˇ hkawˇ chi suhˉ chi tawˇ naˉ ve ka naˉ uiˍ 3, 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh taˍ uiˍ taˍ mvuh hk'aˇ chi suhˉ k'oˆ laˇ ve nyiˇ maˬ cawˬ ma ve chi hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, yawˇ htaꞈ g'a taˇ ve aˬ htoꞈ ma le teˇ mawˇ jehˬ. Laˇ awˬ hkawˇ maˇ cawˬ cawˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu cawˇ ve, gu cawˇ ve liꞈ hpu teˇ maˬ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ shiˍ awˬ nu awˉ lawˉ g'a ve chi beuꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te leh mawˇ jehˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha g'a taˍ uiˍ taˍ mvuh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ piˇ ve, yawˇ mawˇ mehˍ hk'a peu-eˬ hk'e te shawˍ leh hpu hk'aw lo. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˉ lawˉ awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ ve chi ngaˬ hui te chehˇ ve chi hk'e teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ ceh maˇ heˆ mehˍ, G'uiˬsha taˇ kuiˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hpu k'oˆ ve laˇ awˬ hkawˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo mawˇ jehˬ k'oˆ ve mehˍ, oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha g'a taˇ ve. Taˇ ve k'oˆ htaˇ lehˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve, taˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chaw hk'aw lo mawˇ jehˬ k'oˆ leh awˬ shiˍ awˬ nu chaw hk'aw lo nyiˇ ceuˬ ceh k'oˆ laˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ ta kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ nyiˇ aꞈ taˍ sheˍ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ chi G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha te leh yawˇ hpanˍ ve chi pa taw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ mawˇ teˇ yoˬ mehˍ maˇ heˆ laˇ. Chi hk'e hpehꞈ ve k'o, daꞈ nyi hkawˇ cawˬ ve G'uiˬsha meh yawˇ meh loˍ ve laˇ, ngaˬ hui taˇ laˇ ve aꞈ. Loˍ laˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha nyi chiˇ mvuh ve aꞈ loˍ laˇ. Loˍ laˇ. Maˇ loˍ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Awˬ g'aˇ loˍ laˇ. Kanˇ paˆ loˍ laˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ loˍ laˇ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma chaˇ le, neˇ aꞈ piˇ cawˇ ve yawˇ aꞈ cawˬ laˇ. Cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi nyi leh hk'aˬ hk'e te leh liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve meh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'a taˇ cawˇ ve k'oˆ a ve chi teˇ maˬ meh, aˬ htoꞈ ma awˬ hiˉ awˬ ha te leh dawˇ law kuiˬ cawˬ leh te ve le. G'uiˬsha maˇ suh. G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ biˇ jaˇ teˇ ceuˬ le yawˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ meh, ngaˬ hui nyi loˍ shiˆ puiˉ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nu ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te leh taˍ uiˍ taˍ mvuh cawˇ ve k'oˆ laˇ ve, teˇ geh dawˇ nyi laˇ sheˍ. Aˉ nyi chi shehˉ bon hkawˇ maˍ ve hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ leuˆ laˇ ve, tawˆ k'a ve ka naˉ 23 ka naˉ 14 te leh 19 daꞈ jaˇ ceh laiˉ g'aˇ maˇ na nyi k'o bon hkawˇ ca na mehˍ. Oˇ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ hk'awꞈ ve nawˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve pawehˇ lonˉ shehˆ maˬ g'a te ve a k'oˆ teˇ maˬ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, awˬ shiˍ awˬ nu taˇ ve, leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ aˉ po k'o. Chi kaꞈ hk'a dehꞈ ca nyi k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi taˇ chehˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ maˬ nyi a taˍ sheˍ. Chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve pawehˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha meh aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chi hk'e g'a dawˇ nawˇ leh te cawˇ le. Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, awˬ shaˍ awˬ suhˉ g'a ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh yaꞈ nyi pawehˇ chi teˇ maˬ taˇ leuˆ k'oˆ ve. Ngaˬ laˇ yaˇ nyiˇ hk'aˇ hk'a shuˍ shuˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ. Awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ yuˬ ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ maˇ k'oˆ laiˉ hk'awꞈ oˇ maˇ miˬguiˬ chehˇ ve haˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve leh chehˇ sha ve mvuhˇmiˬ chehˇ laˇ ve G'uiˬsha ponˬ laˇ ve chi kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hk'aˇ ponˬ ve hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon hk'awꞈ ma leh Paˍsaˍhkaˍ dawˇ nyi htaˇ, maˇ g'a kuiˬ g'a G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon chi piˇ laˇ ve chi htaꞈ dawˇ nyi leh yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ chi g'aˇ hteꞈ kuˬ heh cawˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Leh nyi a taˍ sheˍ, chi beuꞈ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ maˬ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ la chehˇ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hk'oˆ lo oˉ peunˍ chehˇ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh te ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Leh aˉ po k'oˍ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te tcuh ve chi awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ k'o awˬ tcuhˉ yaˇ gaˬ k'o, oˇ leh yehˬ aˉ hk'aw awˬ baˬ hpawˇ tawˆ k'ai leh oˇ ve, chi aˉ po k'oˍ k'oˆ laˇ, oˇ heh hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, aˉ po k'oˍ chi teˇ maˬ te nyi k'o, awˬ hoꞈ ha kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ chi hk'e te tcuh ve mehˍ. Aˬ laˬ k'awˇ ha pa leh 10 ha pa awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ maˬ te ve. Oˇ teˇ maˬ te ve hk'aw nyi a taˍ sheˍ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ hui leh chi beuꞈ hk'a gaˬ nawˬ hui g'a chehˇ a ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ chi biˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taˍ sheˍ, chi beuꞈ chehˇ ve yehˬ kaꞈ maˇ daꞈ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ka tiꞈ shaˉ hkiˆ piˇ laˇ ve oˇ htaꞈ dawˇ nyi leh, g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ dawˇ law leh, g'aˇ hteꞈ dawˇ nawˇ leh cuˇ caˇ k'oˆ ve teˇ maˬ te piˇ ve. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ mehˍ, nyi a taˍ sheˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve G'uiˬsha taˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve jaˇ sheˍ le, ngaˬ hui Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, pehˬ laˇ ve kaꞈ naˍ baꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˍ. 10 pun chi G'uiˬsha mawˇ cehˬ hpehꞈ ve, 90 pun k'o nawˬ yehˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui mawˇ k'oˆ ve le. 10 pun chi awˬ laiˉ g'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha taˇ ve maˇ heˆ mehˍ, chi G'uiˬsha mawˇ cehˬ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ nyi 10 pun maˇ heˆ mehˍ chi te ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ lawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui chiˇ mvuh piˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ g'a te ve. Chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ leuˉ taˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh awˬ hk'aˇ k'oˆ leh k'oˆ a laˇ ve chi hk'aw lo nyiˇ ceuˬ g'a taˇ ve k'oˆ a laˇ ve. mvuhˇ naw miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve mawˇ jehˬ tiˉ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ hk'aˇ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha yaꞈ shu k'oˆ ve le, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ luˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw awˬ hiˉ awˬ ha te leh taˇ le k'oˆ k'o, taˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui bon uiˍ shiˍ hkawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, te tawˇ ve hk'a hpehꞈ ve. Taˇ ve chi aꞈ nyi k'o, G'uiˬsha hk'aˬ ma leh ngaˬ hui htaꞈ le, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve kaꞈ tawˆ la ve. Laiˉ g'aˇ na nyi laˇ ve maˇ jaˇ, laˇ awˬ yaˇ tuꞈ hkanˍ laˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi aˬ htoꞈ ma te leh iˉ shiˍ oˇ ve caˇ ve lehˬ, laiˉ g'aˇ le, oˇ kuiˇ nuˇ huiˍ jaˇ la k'o heh te ve le. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ g'aˇ hteꞈ te ca ve. Oˇ hk'e ceh maˇ heˆ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh oˇ hko hk'aw meh iˉ shiˍ maˇ caˇ hpehꞈ ve, caˇ k'o suh ve oˇ ve ca te ve lehˬ, oˇ kaꞈ maˇ teh cawˇ ve yawˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taˍ sheˍ. G'uiˬsha te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yaꞈ. Chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ leh G'uiˬsha yawˇ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha hk'e te hpanˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ maˇ taˍ uiˍ ve chi hk'aˬ hk'e te tehˆ g'a le. Iˉ shiˍ oˇ teˇ cehˬ maˇ cawˬ k'o, yaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ dawˇ nyi ve k'o lo, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le biˇ ve chi htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh yawˇ biˇ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ htaꞈ taˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ nyi htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ ma cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi yawˇ mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve mehˍ. Piˇ chehˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui ve teˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ jehˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi taˇ ve chi teˇ g'aw gaˇ ve mehˍ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh teˇ maˬ hpehꞈ la ve kawˆ jaˇ. Iˉsaˍyaˆ ka naˉ uiˍ 1, ka naˉ 11 te leh g'uˇ suhˍ nyi k'ai htaˇ awˬ lawn daꞈ jaˇ ve hk'e cawˬ ve. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha taˇ ve yoˬ. Nuˇ taˇ la ve, aˉ cheꞈ leh yawˬ ehˉ taˇ la ve, ngaˆ taˇ la ve, maˇ k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ taˇ la ve cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a ve tawˇ hkawˇ cawˬ lo k'oˆ a ve leh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh yawˇ hui taˇ ve chi G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ liꞈ hpu k'oˆ ve. Yawˇ k'oˆ ve, nawˬ hui, G'uiˬsha k'oˆ ve le, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ taˇ laˇ k'ai ve le. Awˬ caˆ maˇ cheˆ taˇ laˇ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve. Taˇ awˬ yanˇ ca cawˇ gaˇ hteꞈ taˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve dawˇ ve le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, nawˬ hui tuˉ taˇ laˇ chehˇ ve yawˬ ehˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ chu teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ nyi bawˬ jaˇ peuˬ. Liꞈ hpu k'awꞈ taˇ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a taˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi a taꞈ sheˍ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'o taˇ la ve mehˍ. Hk'e taˇ ve mehˍ, G'uiˬsha chi beuꞈ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ. Nuˇ awˬ suhˍ, yawˬ ehˉ awˬ suhˍ leh aˉ cheꞈ awˬ suhˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ chaꞈ naˍ jaˇ peuˬ. G'uiˬsha hk'e te k'oˆ puiˉ la ve chaꞈ naˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi laˇ sheˍ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu la htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˬ tuˬ a shu nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ ve bon yehˬ hk'aw lo chi hk'e ca te tuˬ a shu nawˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve le. Naˍ g'a awˬ laˇ, yaꞈ nyi taˇ ve chi kaꞈ ngaˬ te chehˇ ve chi aꞈ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ nyi gaˇ. Nawˬ hui tuˉ taˇ chehˇ ve shaˍ hawˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ nyi bawˬ jaˇ peuˬ. G'uiˬsha hk'e k'oˆ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ha pa tawˍ ha pa cheˆ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui ve shinˉ nyi teˇ hpaˍ leh nawˬ hui te chehˇ ve bon pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ maˇ nyi gaˇ. Hk'e gaˬ leh maˇ sheˍ, G'uiˬsha hpawˇ k'o maˇ na nyi leh nawˬ na nyi jaw laˇ G'uiˬsha. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ bon pawehˇ te ve heuˆ jaˇ, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ caˬ suhˉ caˇ ve heuˆ jaˇ. Na nyi jaw laˇ, ngaˬ te chehˇ ve G'uiˬsha yuˬ g'a laˇ chehˇ a. Awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ hui venˇbaˆ htaꞈ pa taw chaꞈ chiˆ k'ai peuˬ. Bon yehˬ hk'aw k'o liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ laˇ awˬ yanˇ yuˬ mehˍ. Shu kaꞈ shu ca chiˇ mvuh maˇ heˆ le. Teˇ nyi shehˆ awˬ hk'aw te teˇ te k'a g'a ve ดนตรี maˇ te te g'a hkiˇ kaꞈ taˍ puiˉ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawꞈ bon yehˬ hk'aw k'awꞈ e peuˬ k'awꞈ nawˉ tawˇ hkawˇ yaw aˉ ve chi daꞈ jaˇ ve chi pehˆ k'ai peuˬ lo hk'aw yaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, oˇ bon yehˬ taˆ k'ai k'o. Chi pa taw ngaˬ hui htaˇ miˬguiˬ hk'aw lo hk'aˆ hk'aw kaꞈ bon yehˬ kaꞈ maˇ jaˇ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Nyi a taꞈ sheˍ, ha pa ha pa cheˆ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui oˇ hk'e te chehˇ ve ngaˬ maˇ nyi gaˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Nawˬ hui laꞈ sheh chiˉ leh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi laˇ tuˬ maˇ heˆ. Taˇ lawˬ k'oˆ ve bon hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi. Nawˬ hui bon hk'aˬ ma lawˬ htawˇ ngaˬ na yuˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ve laꞈ sheh a htoꞈ ma le. Ceˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Chaꞈ chiˆ ve te ve, cawˬ kaꞈ laˬ htaˇ ca bon yehˬ hk'aw k'o bon hkawˇ yaw ve, daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw ve, awˬ baˬ hpawˇ k'o suhˍ nyi maˇ k'o hk'awꞈ nyi k'o hk'aˬ hk'e te g'aˇ kaꞈ te ve, oˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ g'a le. Cawˬ kaꞈ law taˇ ve te ve chi kaꞈ taˇ dawˇ law k'oˆ gaˇ ve chi hk'e te gaˇ k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ hteˇ yehˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi na g'a cawˇ ve ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ law taˇ la gaˇ ve mawˇ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo haˆ k'ai ve daꞈ jaˇ ve taˇ gaˇ ve iˉ kaˆ chi teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai chehˇ ve, yaꞈ k'aw hk'aˇ lo nawˬ dawˇ htaˇ, a, ngaˬ nyi sheˍ iˉ kaˆ chi teˇ maˬ maˇ k'oˆ hk'e nyiˇ yuˬ leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, neˇ oˇ hk'e caꞈ baˬ le iˉ kaˆ chi k'o g'a tuˬ dawˇ ve G'uiˬsha taˇ gaˇ k'o le. Teˇ kaꞈ diˇ kaꞈ diˇ daꞈ le iˉ kaˆ chi nyiˇ laˬ ve maˇ heˆ laˇ yaˇ k'o, a teˇ hk'awꞈ suhˉ iˉ kaˆ k'o g'aˇ hteꞈ ca hk'oˆ ve teˇ naꞈ le maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh, awˬ shiˉ g'a dawˇ ve maˇ cawˬ ve k'o awˬ shiˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e te yaꞈ ve tehꞈ mawˬ aˉ k'o hk'aˬ hk'e le, chi taˇ tuˬ chi kaꞈ taˇ sheˍ, taˇ ca yuˬ laˬ ngaˬ geh. Ha k'aˬ leh k'aw lawˉ k'ai le, k'awꞈ e sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a chaw kaˬ lo taˇ tuˬ chi ngaˬ geh yuˬ laˇ. Shaˍ teꞈ g'a te mehˍ, G'uiˬsha G'uiˬsha teˇ k'oˆ k'o awˬ viˉ awˬ nyi maˇ nyi ve chaw maˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui ve kanˉ lonˉ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi mehˍ. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi g'a haꞈ ve, chi hk'e k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw paˉ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve nawˬ hui chi g'aˇ hteꞈ taˇ ve te ve awˬ yanˇ k'o leh g'aˇ hteꞈ kuˬ leh bon yehˬ hk'aw luˬ laˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ te ve hk'e G'uiˬsha k'oˆ ve, daꞈ kehˬ la tuˬ nawˬ hui ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tsuhˇ baˬ-oˬ. Nawˬ hui te chehˇ chaꞈ chiˆ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˬ. Daꞈ ve chaw maˇ heˆ k'o daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ henˇ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te-oˬ. Shu fawˉ mehˍ ve leh shu g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ. Yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hk'awꞈ maˇ chaˇ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ nawˬ hk'awꞈ maˇ cawˬ kaꞈ tsuhˇ hpu laˇ tuˬ yoˬ. Vaˇ mui hpfuhˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hk'a peu-eˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha taˇ ve chi hk'aˬ htoꞈ ma kaꞈ taˇ gaˇ leh taˇ ve G'uiˬsha maˇ heuˆ ve. Oˇ hk'e te maˇ keu tehꞈ tehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw daꞈ haꞈ jaˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh leh yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a nyi cawˇ ve hk'e te leh, nawˬ hui ve taˇ tuˬ taˇ kuiˬ lo yuˬ laˇ. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ taˍ ve htawˇ hk'aˬ hk'e le, oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ k'o tehꞈ leh, le hk'awꞈ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, cawˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ tuˬ taˇ laˇ k'o, chi aꞈ ca nyi k'oˆ nyi daꞈ sheˍ. G'uiˬsha maˇ loˍ nehˉ hpehꞈ maˇ piˇ ve aꞈ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve yawˇ tawˇ hkawˇ chi chaw bon yehˬ hk'aw ceh maˇ heˆ na yuˬ ve. Oˇ, a htaꞈ hpawˇ chehˇ htaˇ, yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ, kanˉ te chehˇ teˇ kaˬ le kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ htaˇ, chaw kaˬ lo yuˬ laˬ ve aꞈ G'uiˬsha lawˬ leh haꞈ yuˬ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'a na g'a ve ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a taˇ ve yaꞈ nyi. G'uiˬsha ngaˬ ve Jawˇmawˇ, G'uiˬsha ngaˬ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha ngaˬ ve teˇ ceuˬ le hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yuˬ laˬ ve mehˍ. Leh awˬ viˉ awˬ nyi g'a hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ hk'awꞈ nawˉ g'a taˇ ve chi te htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve. Chi pa taw taˇ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha g'a taˇ ve, leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve mawˇ jehˬ G'uiˬsha g'a hk'awꞈ piˇ ve, leh yaꞈ nyi te chehˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ chi teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ ve te ve. Laˇ naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Taˇ ve k'oˆ htaˇ awˬ lawn ceh shiˍ ve maˇ lawꞈ mehˍ. Taˇ ve k'oˆ htaˇ taˇ hk'aˇ ceh shiˍ ve maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha taˇ ve chi meh aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh, maˇ heˆ k'o awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ le chi teˇ maˬ Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ a nyi laˇ sheˍ le. Nawˬ hui ve mawˇ jehˬ leh awˉ lawˉ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi G'uiˬsha htaꞈ g'a taˇ ve yoˬ. Ka naˉ 10 k'oˆ ve, nawˬ hui oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ve caˇ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ leh, nawˬ haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ k'a gaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ tcuh tzuhˬ dawˬ ve k'oˆ ve maˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi biˇ sheˆ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ hk'e cawˬ ve le. A pehˉ meuˇ k'oˆ htaˇ ha lehˬ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ na nyi k'o ngaˬ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ tehˆ nyi cawˇ ve, chaw hk'aw lo chaw ehˉ ca daꞈ maˇ heˆ, caˇ ciˇ yehˬ k'oˆ ve caˬ shiˍ k'oˆ ve le hk'a biˇ k'oˆ ve chi caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ yehˇ lawꞈ k'ai sha laˬ sha awˬ shinˉ chi g'a tuˬ yoˬ k'oˆ a chaw hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve chi pa taw naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha taˍ uiˍ ve ngaˬ hui le g'a tuˬ ve awˬ bon aˬ htoꞈ ma leh chaw hk'aw lo nyiˇ ceuˬ k'oˆ a ve, caˬ shiˍ hk'a biˇ caˇ ciˇ yehˬ cawˬ tuˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ nawˬ yehˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ meh G'uiˬsha a hk'e le k'oˆ ve ka tiꞈ shaˉ hkiˆ laˬ. Awˬ tehˬ awˬ na chi teˇ maˬ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ ve chi, yawˇ yonˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ a hk'e le yawˇ htaꞈ taˇ, a hk'e le yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha te tcuh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ve leh bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la tuˬ chi G'uiˬsha te piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a na g'a cawˇ ve mehˍ. Nawˬ ve ka tiꞈ htawˇ co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha ka tiꞈ chi piˇ a ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi htaꞈ piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui htaꞈ awˬ yaˇ, nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ciˇ caˬ leh awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ naꞈ kaꞈ teh a ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ meh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ k'o nyi a taꞈ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ haꞈ shaˉ leh teˇ ceuˬ le hk'oˆ bon naꞈ piˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ g'a leuˉ mehˍ. Chi pa taw taˇ ve chi kaꞈ G'uiˬsha yawˆ yaꞈ leh taˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ k'oˆ a ve, Ngaˬ lehˬ maˇ htaiˍ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ luˬ k'ai shiˆ k'ai tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e k'oˆ piˇ hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ g'a ve mehˍ. Nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ le, nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ na nyi ve, tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ ve chi teˇ maˬ yehˇ laˇ ve cawˬ ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw pa haˉ cawˬ jaw ve taˇ ve hpawˇ, pa haˉ cawˬ jaw ve hk'aˬ hk'e ceh le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kaꞈ maˇ taˇ. Yaꞈ shu Iˉsaˍyaˆ hk'aw k'o taˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ taˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo Maˍlaˍhkiˆ k'o taˇ cawˇ kaꞈ maˇ taˇ. Oˇ hk'e maˇ taˇ ve pa taw bon yehˬ hk'aw kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ cawˬ, yehˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha na nyi piˇ ve nawˬ hui meuꞈ ve kaˇ ve hk'a biˇ naˬ ve gawˬ ve g'aˇ hteꞈ g'a hpfuhˆ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ le. G'uiˬsha k'oˆ ve le, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ na ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui heˍ caˇ ve laˇ tehꞈ G'uiˬsha le, mehˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e na nyi ve, leh G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ heˍ caˇ cawˇ laˇ? Maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve pa taw maˇ g'a caˇ maˇ dawˬ. Maˍlaˍhkiˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haiˬ g'awˇ jaˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ laˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve chi, aˬ htoꞈ ma hoꞈ ha te tawˆ chehˇ le. Awˬ lawn k'o nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te ve, ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve hk'e te leh heˍ caˇ ve tehꞈ k'oˆ k'o nawˬ hui ngaˬ htaꞈ k'awꞈ na nyi laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve le, 10 hpu teˇ hpu taˇ tuˬ leh hpu taˇ keu kuiˬ lo awˬ hk'aw lo nawˬ hui heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ heˍ chehˇ ve pa taw k'oˆ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ le, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ piˇ. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo awˬ suhˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ k'oˆ ve chi beuꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ laˇ yaˇ geh laiˉ kaꞈ chi beuꞈ k'ai chehˇ ve mehˍ leh, bon hkawˇ ca maˍ ve hk'aw g'a mawˬ chehˇ ve, laiˉ kaꞈ k'o hpu shi lawˬ ve mehˍ. Saˍ laꞈ laꞈ ceh hpu shi lawˬ ve mehˍ. Laiˉ kaꞈ k'o chi hk'e oˇ hk'e g'aˇ hteꞈ lawˬ ve maˇ jaˇ. Laˇ awˬ yaˇ hk'awꞈ le lawˬ puiˉ jaˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi mawˬ ve teˇ hk'aˇ le k'ai ve kaˇ kaꞈ ngaˬ kehˉ daꞈ ve, caˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ kehˉ cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ piˇ ve lawˬ k'o maˬ G'uiˬsha, chi teˇ maˬ ceh chaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui lawˬ jaˇ ve piˇ laˇ k'o, bon yehˬ kaꞈ shu geh kaꞈ taˇ lawˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve, a shu mehˆ hpfuhˇ haꞈ shaˆ. G'aˇ hteꞈ yuˬ tawˆ maˇ lawˬ htaˇ mehˆ k'o taˇ lawˬ. Oˇ hk'e teˇ te ve chi beuꞈ, hk'e k'o g'aˇ hteꞈ haˍ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ ve chi i jaˇ. 10 hpu ceh mehˆ G'uiˬsha piˇ keunˍ ve awˬ leuˉ kaꞈ piˇ. Laiˉ g'aˇ k'o bon yehˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, daꞈ jaˇ. Kaˇ law bon yehˬ kehˉ gaˬ ve chi, hpu hpu kaꞈ k'awꞈ cha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ k'o teˇ baꞈ kaꞈ maˇ cha, bon yehˬ awˬ pon k'o, oˇ hk'e te ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. G'uiˬsha piˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ awˬ shiˉ cawˬ ve mehˍ. Awˬ yaˇ awˬ duˬ hu hpawˇ kaꞈ awˬ shiˉ g'a ve mehˍ. G'uiˬsha piˇ ve chi, yaˇ liꞈ hiˆ hpawˇ kaꞈ awˬ shiˉ g'a ve mehˍ. K'e k'e laˬ laˬ hpawˇ kaꞈ awˬ shiˉ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Na nyi sheˍ, yaꞈ nyi ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ daꞈ puiˉ maˇ yawˆ yaꞈ puiˉ ve chi kaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ ve pa taw mehˍ. G'uiˬsha maˇ kawˆ ve pa taw yehˬ k'a kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ. Yaˇ kaꞈ nawˬ hkawˇ maˇ na sheˍ yaꞈ nyi. Awˬ tehˬ awˬ na saˍ laꞈ te leh hk'a peu-eˬ k'oˆ k'oˆ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi taˍ leh hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi, dawˇ nyi sheˍ yaꞈ nyi teˇ geh k'oˆ laˇ gaˇ ve te le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui taˍ uiˍ taˍ mvuh htaꞈ g'a keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve leh, teˇ ceuˬ le hk'oˆ yawˇ g'a keunˍ ve le. Nyi a taꞈ sheˍ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ 6 33 tawˇ g'a tuˬ ve teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caˍ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ hk'e te leh le. K'oˆ gaˇ ve chi Maꞈhtehˍ chi k'oˆ ve k'o, chaw yaˇ dawˇ haˍ jaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ, aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve aꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw G'uiˬsha maˇ yonˍ leh oˇ hk'e te ve yoˬ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ aꞈ nyi, suhˆ hpaˍ aꞈ nyi, laiˉ ceuˬ nyi, suhˉ ve aꞈ nyi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi aꞈ shaˉ piˇ le. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Awˉ lawˉ G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˍ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Leh oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui te tawˆ ve G'uiˬsha awˉ lawˉ caˍ ve yawˇ ve hteˇ ve k'oˆ ve yawˇ hkawˇ na yuˬ leh yawˇ htaꞈ piˇ ve, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a te ve meh. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'aw lo teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve shehˆ ceuˬ g'a na piˇ ve yaꞈ nyi meh. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e awˬ lawn le tcuhˉ kuiˬ g'a na g'a ve taˍ uiˍ taˍ mvuh k'oˆ htaˇ na g'a piˇ meh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le. A shu g'a taˍ ve mawˇ jeˬ leh awˬ shiˉ awˬ nu g'a ve, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve awˬ bon aˬ htoꞈ ma le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ heˆ, ceh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi aꞈ shaˉ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e hpawˇ caˬ suhˉ caˇ ve hk'a na g'a piˇ meh. A hk'e le awˬ heˆ awˬ ngaˇ chi maˇ heˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha bon uiˍ ve chi teˇ maˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ peꞈ laˇ taˍ ve mawˇ jeˬ leh awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ bon uiˍ chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ taˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na ve yaꞈ nyi taˍ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ meh. Yaw ve te ve dawˇ ve, aˬ ma teˇ hk'o caˇ ve dawˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve leh, te hk'aˇ kaꞈ g'a cawˇ ve meh. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te gaˇ leh G'uiˬsha piˇ ve taˇ ve maˇ heˆ meh. Hk'a biˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve leh yawˇ piˇ la awˬ shiˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ-a teˇ geh. Paw sha teˇ geh nawˬ htaꞈ yaꞈ nyi chehˇ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le chaw kaˬ lo leh aˉ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te chehˇ ve cawˇ laˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. Yaꞈ nyi tawˇ naˉ ve leh awˬ hk'aw nyi htaˇ, taˇ ve k'oˆ ve chi nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve leh, taˍ uiˍ taˍ mvuh hk'aˇ chi hk'a dehꞈ ngaˬ hui na g'a yonˍ g'a leh te g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Leh dawˇ law jaˇ ve nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ bon shiˉ kaꞈ maˇ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shehˍ hpaˇ g'a shehˍ ma hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh teˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ mvuhˇ htaꞈ cuˇ lawˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.